Máš 8 a nezober to tiket. Vidíš hodinu, lebo ja ne teda. Nie, už zlieta hore. Výsadek na B zase jdou od spodu. Kokos, jak sa uhol v poslednej chvíli. Shepard, makej na to Cčko. A E přijíždí tanky s jeepem. Chce to stihnout zabrat jeep. Berem C. Heli, lo, však som ho trafil. Jet zhora. Rovno Uvidím ho, no, musím v pič. Dostal trochu. Jeden tank z toho B, jeden tank hned. Zkus ulovit to AAčko, jestli můžeš. No lietava znova po nás. Na tom Máme B to, se máme to. zašíte. Ty kokos. Na B se zašíte a počkejte, až ta technika s tou pěchotou odejde. Suicide spravil, ale. India E. Tank z Ačka drž cestu a nad C. Teď jedou proti tobě dva tanky, Belo. tak bacha na ně. Belo, ja som Po silnici proti tobě jedou dva tanky. Lietaš? Nie, ja som mal nájsť na Ečko výsadok a nikto na mňa nešiel. Aha. Jeden odbočil k Cčku. Tak sem na to, daj si suicide a pojď lietať. Na C přijíždí tank, co chce na tom D, tak je tam i pěchota, to tak Obidva jety zhora nám stojí. ven. Zľavu na jety máte, no, už to rejpujú. A jestli když si říkal, že můžu kam chci, tak zkus ten tank od toho. Na C do zabírací zóny. Od to a zkus pomalu couvat. Pojď. Zkus pomalu couvat od toho a s tím tankem. Tank od a pomalu couvej, jestli. TV. Tak ne, pánom zo spodu. To vám vidí hneď. Z toho C, pomozte z toho Cčka tomu ten tank zničit a... Ačko je pred ich bazou na kopcu. Pozor na D nahoru, kde vám tam pěchota nejde. Od řeky. Ačko dávam. Už tam na tom Dčku jde, na C. Už dorazím asi. Je minus. Jsem bez mapka, dávám suicide. No ty vole, 7-9. Heli im lieta, či ne? Asi hej, ešte. Tam C. Hej, A ne vzadu. No, Doletel som. Vyskočil som, sakra! počkej. Vyhnem sa chvíle potom. Idem na zem. Vyšiel pohľadový. Na C-čku musíme ísť počistiť tanky, priprav si TV-nu. Nič, kurva, no. Tank z B můžeš se vytáhnout, v Cčku jsou tam dva tanky. Nepechoty mrče. Nevím, nikomu jsem neříkal. Máš jeden? Proč je nás Mám 29, kdo tři se pechoty. připravil jako 29. Iluvator bol posledný. Ty vole, my sme to dobre rozjebal. Musí se ho odpojit, ne? Oh. Nie, že vraj bol 28. No. Čo zas? Leď. Lubiru, že se prej připojil. Toho najskôr kickli. Leď sa nám kopni. Niekde tu je tank. Stále tank na cem. Ja sa mám po jednom opravil ho. Kokos, tu je pechoty. A ja nikoho nedám. Piča strom. Ajajaj. Pohode. Že mi prosím tě vyřeš Fulan hity mi dal. Vyjebal som. Heli dole. Díky. Nice. Bčko. Kokotiny je Pechota. Bude zaberete, i to Cčko zaberete. Jeden prebehol doprava do toho baráku. Prefix veľké.
No ježiš, to zase bude nahore. To málo. Andy Bat? Čo im hrabe všetky? Ty vole. Piča! Vika taky chtějí vyhodit, jo, že má. India E, poďte na mňa. Ale vy ste blázni. Môžeš skočiť na sekundu. Ja ťa opravím teraz. India E. Rayton, na tebe nebudou rotovat, tam zůstaneš a jdeš to, bude to zabírat jenom, když Dobre, odjede dobre. technika vždycky. Dobre, okej. Choď po hlinu, hej. Nevím. A Vik tam taky psal. Poďme kikovať, hektika aj Vika, všetko do radu. Vidíš, že Čakám. Pôjdeš po mňa. Všimám sa suicide. Mám. Tank od B, vytáhni se na to, No, na to prosím. dejsko. Máš zarík, Ečko, 2 tanky. Jako ne, oběť to na E až, když už seš takhle při cestě. Jeď rychle na E, tam je tank a naše pěchota. TV. Od Dčka ide milión. Heli. Vy co jdete od toho B, běžte na C, Mám ho. Nie! podél hraniček. Zase hranice. ty kokos, to je jaké pudnuté. Na Vik je C. dole. Z A na C, tank z B na E. Jednou miliarda pechoty akurát. Ne, Bo ale tank z nevidím B nič. tam tu cestu krok. Máme už Jetara asi ty. Oni tam Je furt útok na B. vytrhne. Heli vyradená. Slyším tě, jak bude. 300 tam. Heli je dole. Dole. Dobre, poď to Dčko koropiť. No, som to dole. Ďalší tank za nami. Hore choď. Kde? Skoro ďalší Hneď? na Ečku, za nami. Vik je dole. Až dvaja. Daj TV. Dík. TV. Nie. Á, áno. Nie, to darí. Keď nechci to mal strať. Draj. To by sa, že ho dorazím už len hentím, lebo hore jak hovado. Ešte je tam na Ečku jeden tank. Dva asi. To No, B je potom. prázdný, oni se všichni stahujou na D. TV daj po nám. To trafíš. No, Všichni jdou od B na D. Nie, iba Tu hit dal. cestu. Fičo, ten oný super musel mať pekný výhľad teraz. Cečko. No je len to len... Či to naši berú? Dole, no. Nie. Tam je za to kockový. A jestli to jde radši, tam to vidíš. Tam to vidíš. Dčko. Ty kokot. Vyskoč. Ty kokos. Tunguska. Fú, tam ich je teraz na tom Dčku, ty kokso. Pôjdu mrťa na Cčku. Na tom E, co tam chce ta pěchota, zkuste do zabírací zóny. I proti těm tankům, jako obejděte zprava. Pozor na Napísal C, to hodně tak. se rozlezli, velká Posledné pěchota. varovanie Andy. Banuje nám hráčov z TSK. Zkuste zprava Čo? obejít, co tam je někdo prázdnej, Prečítaj tak si zkuste chat. obejít na to Dčko. Som Posledné teraz dole. varovanie Andy banuje nám hráčov z TSK. Jeden tank na D, jeď na D přímo, jeď na D, hned rovnou odsaď, jak tam seš, jeď na D, jenom jeden. Škokotizmus. Ty vole, kde to majú to Ačko? Na kopci, pod base. Čak, ale mne to dávalo niekde úplne vzadu v prdeli. Ja ho vidím, strelám po ňom. Respektíve tam, kde ti kokos to vyvietí. Letím. Viac na ľavo. Ustal disable. Prdele. A jestli si v řece, tak pod tím Dčkem v řece tam je vidíš. Ze spoda na D. Ačko minus.
Chalani, možno niekto po tej hrdine Tak tank pod za A, Ačkom. vytáhni se až k Cčku. TV. Vidíme. Ale máš pri sobě 4 pěchoty. Vyradený jet. Je Eliminul. tam. Kokos, presne mi do toho behol. No na Bčku idú tanky. Je tam jenom jeden, ale za váma je pěchota. Vidíš ho niekde? Vidím, ale za tým stromom, tak je. Dva sú tam. Je dole, tu bar. Jede, můžeš zajet k tomu Bčku a trochu tou pěchotou tam polohtat. Druhý ty zevnutý. Ten prvý žije ešte? Nie. Ten tank To od A, počuje. nevytahuj se tak. Buď vlítni do toho Bčka, No, tam nebo bude pešo asi, jo. kousek stáhni. Poď ďalej asi od tohoto. Ale jenom tě střílí pěchota, jsou tam jenom 3 vojáci. Z toho D, je jeden sklad, já nevím, co tam z té alfa. To bylo těma bánama. Aby nejaká pechota ešte. Pozeraj to Bčku. Môžeme tu vedový s tým. Dej to na to Ečko. Ty jo, Máš vedľa teba je niekto. Eli, snažím sa prežiť. Na Ačku můžeš jít auto a můžeš tam zajet. Ale pôjde to, ja sa teraz naučím. Začínam do ruky dostávať trochu. Ten tank od toho A, zkus zajet do toho Cčka, že ho ztratíš, No, ten tank jet, nevadí, zkus tam to mlátit. Jet dostáva. Potřebujeme tam stáhnout pěchotu hlavně. Koko, to som si ledva všimol. Jaký padaček. Mám ho, aha. Ale... Si ju nevšimol? Neviem, ale až neskoro sa začal točiť. Ty vole, tam je tuším Ačko. Ačko. Divinu, rýchlo, nejezú krytí. Jo, Dobrý, tam šlo jenom o to, abyste aspoň stáhli to vojáky. Pekne, dole. tank pod nami. No, niekde sa mi tu schoval, ty kokos. Čo, nerovno pod nami? Rovno pod nami je. A zdravie od táto. Ten tank, co teďko střílí od Bč, bacha, Jeep jede na To je Ačko. letět na Cčko. Na Ačko nám ide Jeep. Od Bčka. Na B. Z Ačka tam zůstaň. No nemôžu zobrať, niekde tam je stále. Přijela vám tam pěchota, obíhá vás. Ať vám ten Že to tank je pechota, nesebere. Ešte tam je pechota. Tam išiel donútra. Mám ho. Na Dčku sú. Vidíš niekde? Aj tank je tam, rovno na vlajke tank. Jo ty vole, no tak dobre som slepý, bile. Koľko z operávárov tam má asi 3? Všetci sú dole. Tam ide dole tiež. Ten tank z A jeď na C. Super, 4 minus 5. Poď heda radšej. Ale jeď jako přes tu hranici. Koľko Ne, spadajú přes přes tu, ale domky. to jako ze spodem, teďko doprava za ní. Fúrik je tam mŕte na tom Dčku. Aaaa, piče. No, špatné, prehráva zase. Je někdo u nás na tým speaku, kdo nehraje ještě? Nemôžu sa hrať Má na spawn. když u nich tam to. Andy dostal. Tak jde tu bar do prdele, oni musí furt hrát s 2 hráčema navíc, jako jo, to neumí fakt hrát normálně. Bčko do riču. Hej, leďme na Bčko potom. Jeden jet akurát nad Bčkom vám letí. A druhý máte vpravo, úplne vysoko. To B nám Od Bčka zavírá. vpravo. Poď. Už?
No keď ma čakáš, tak nastup daj sa do jednotky. A potom štartujem hneď. Potom musí rozbiehať. Ty vino. Ty. Pet podvede ty vino. Tak keby si trafil, tak to tak. Neviem keb, počúvaj. Ale vás nechýbalo. Ty vyletí. Kokos. Zničil jsem jim mavko, takže nevidějte. Takže Bčko zaberte, Dčko je prázdný. Chalani za Ečkom, Helina. Môžete niekto? Na C jsou jenom asi 4 nebo 5 lidí. Dávám Po poslednú C heli. udělejte všichni masivní útok, všichni co vás tam vidím, že žijete. Padol, všichni pristáli, útok na C. samo. Je dole. Čo s tým tankom, čo ma zamerával? Pozor, tank Zajdi přijíždí k dole. Bčku. To je tam 2 tanky, tak Je, musím že letí. vradíte. Som to vedel do piči. A ja som to vedel. Suverénne si ide, ty z popoli. My sa nesmieme srať s tých helinou. Tak, ale ja sa nemôžem inde pozerať, keď nelietajú. Ja sa Tak ale pozerám ako inde ja na trašu. nebudem. Ja si budem strieľať po zemi a sem tam len vyskúšam nejak prechodom. Si děláte ze mě srandu, ne? 2 tanky proti jednomu No, tanku, nebo- ale jste to nepřežili. Ty vole, koľko ich tam, hej. To dáš, nie? No, jedine. Mal som 2% a dával som si ferovku s jojom. Ani som ho nevidel, po čom strieľam. Dostal som spod bonus, že som na Bčku, Kvčko, mačkom. Heli. Nastup do dvojky. Je tam tank alebo niečo? Neviem, ja som len tak na prázdno. No sa heli hneď vzadu. Na Dčko majú heli. Viem, videl som ho. TV. Ty vole, ty vino. Tam ti letelo. Aj bokom. No už sa vidím. Všechno jim zaberte, jsou slepí, ne, já jsem to zničil. Letím po Ačku vzadu. D jdou od spoda, pozor, od Cčka. Z Ačka na C se přesuňte, pojďte jim dozad. Na Dčko vím je. Nad Ačkem je Helina, ta si jsme rád. Za Ečkom. Pichota z Heli, A ich, na C. by ste mohli fan. Pozabedal ho. Letí TV. Kurňa. Dostal ranný raket. Chalani, môžete niekto po tej hodine? Obstelujeme sa tu jak debili. Velo, Shepard. TV. Tu si ho aj bere. Vedi mi. Fakt iba troška mu dostal do mne bomby. Tam v tých stromoch. Nevytočím. Zkuste to D teďko od toho Bčka. Vystrel som mu niekoho asi strácal. India na E, ak chcete sa naspawnovať a prejsť potom niekde. Shepard, to Tank dobre. z Ačka jeď na E. Musím- Dobre, Dobre, poď na dobre, C. dobre. Na C. Alebo jdou proti tobě 3 tanky, radši to neskoušet. Na Ečku tanky, ty vino. Ten čo má oný laser. Jo. Dostal. Dole. Teraz ste ostatné. Ty vole. To vole. mužská. Vystrelil si ešte? Hej, a dal som ho, lol. Vik je dole. Ja už som bol mŕtvý dávno a
v 5 sekundách mi dal. Ale iba Helena je pešaka. taky dole, vidím tam Hej. jejich pěchotu, na ní čekají jako. Musíme postupne, no, najprv rozbiť ich Helinu, potom rozjebať Ačku a potom riešiť tanky. Jak to riešim naopak? Tank Tak, od B, zle. jeď nahoru na D. A preto sme prvé kolo vezli, lebo sme presne tak sa to podarilo. Teraz sme sa tanky. strašne dlho sme sa jebali z toho Helinu teraz. Teď se naspawnovala i Helena. Bolo neuveriteľné. Teď akorát zlítá z letiště. A jeden jet, teď to se spawnoval. Jejich jetek startuje. Space. Helena letí z letiště směrem Pojď. na E. Čar. TV. Jebni ju rovno a môžeme sa riešiť. Trasa mi to jak hajzel. To je A možno. jestli jejich Helena je kolem Dčka. Skoro. Ten tank na B, tank jeď na B. Ačko, choď preč, choď preč. Tomu guska ma rozbije. Dám to Ačko. Pozor na C, jedou dva tanky ze zhora. Ačko, No, no, jet. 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 Niekto im zobral to Ačko, to má posar. Hej? Hej. Ja. Ale je tam ještě pechota. Zkuste z toho C opustit a všechna pěchota, co tam jste, nechte tam ty tanky a zkuste přeběhnout k Ečku. Ano, Já vím, že je to jet. daleko, ale stojí to za Musím pokus. prešiť, no kurva. Trafil ma. Chcel som chalán, lebo na C-čku mi Cčko vlastne nesaberete proti těm dvou tankům. Judy je dole. A to Bčka zase pozrie na nič. Tak na tom Bčku furt vidím len jeden tank náš. Nikdo iný. To je strašné. Od B jdou na D, bach, pozor. Od B na D. Tak To ty si poslední jeter, ty sa nerátaš. India E. To zabereš. Ten tank, co je od A, tak jeď na Cčko, na to. Na Bčku hneď vystojí tam tank. Alebo to TV, no. Jo. A od E zkusíme. hned se přesouvejte k Cčku, ale jde proti vám No, pěchota. to je- Jedna To je voľná ďaleko. hra. No, trochu masofón. Já jsem neřekl, že je volná hra. Máš 20 tiketov. To nevadí, je lepší prohrát Asi pojedeš 160 na než nás. 180. Doriť, to čo bolo? To mi normálne otvoril padák a dopadne na zem a som mŕtvý. To musí si nohy. Na Ečku tank. Nemám morfín. TV. Nevidím. Som sa rád Aha. dozvedel, že prečo sa tu začali banovať komandéry a neviem do všetko. Nevidia trafiť, ty vole. Protože jsou ubohý. A jaký bol dôvod na to? Musí Socia hrát padla. o dva víc. To ona? No, týmto ťahom skončilo LVTB. Jako, to ste si vedomí. Já jsem si toho vědomý, já už si taky nikdy volno na to neberu. No, aký pešiak to bol. To Ečko nám čo bere, ty vole, jeden človek alebo čo? Schválně nespawnujte. Nice. Ty vole, tank pod Na nami. to C, vy co Ještě tam jste poriešme od ten A, další. ty dva vojáci, tak běžte na Chystaj C. si TV-nu. Ještě. TV. Ja presne sa rozbehol. Tank na B do zabírací zóny. Zajmutý. Máme ho, to je v pohode. Och, sypne. Jet ide na nás.
Nabúra do stromu a letí ďalej. Čurák ožralej sem přijde jednou za uhorský rok a vyjebe to. Lohol. A už je to Ja jedna. som to čakal, že ma trafia, však ty vole 2 tikety. Čo Čakaj, ja to som hovoria zase, ty vole? Ktorý je čurák ožraný? Andy. Tak podľa mňa s Helenou sme to riešili viac než dobre, ale